Nyob zoo nawb, hnub no kuv coj peb los saib txog lawv ua paj ntaub na. Cov paj ntaub no ua paj ntaub paj na yom, paj ntaub paj zoo li qhov peb pom no na. Cov no mas cov paj ntaub paj uas lawv xev tsim ua no ua tau zoo nkauj tshaj plaws li na lawv na, nej saib zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj npaum li qhov peb pom no na. Qhov no yog peb cov Hmoob txawj txawj xaws mas thiaj xaws laib zoo nkauj na. Yog tias cov neeg tsis tau txawj xaws mas ua tej no kuj ua tsis yooj yim thiab no mas. Yus ua txawj txawj paj ntaub ces los ua tej paj ntaub xev ne kuj ua yooj yim thiab na. Thaum koj ua ces koj tsum muaj lub niag no los kheej kheej no coj los ua thiab mas thiaj ua laib zoo nkauj thiaj tsis caws na. Yog koj tsis muaj lub ntawd ces nws yuav caws thiab na yom. Cov xov peb ua paj ntaub ces yog cov xov no na, cov xov no na. Cov xov no ob peb xim, cov xov no kuj tuaj loj tsawv thiab. Ua laib zoo nkauj kawg thiab na cov xov no. Muaj ob peb xim na, xim liab xim ntsuab, ces thaum ua ces ua li qhov no na. Kuj tsis yooj yim ua thiab tab sis kuj tsis nyuaj thiab. Ua zoo ib yam li neeg Suav ua, nej pom pom TV lawv ua ntawd, ua tej tug noog tej tug yaj yuam ces lawv ua zoo no na. Ces no paj ntaub xev kuj ua tau nkauj kawg tej tsob ntoo no na. Tej lub paj no su su zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj tshaj. Paj yeeb, paj yeeb ob peb yam paj yeeb zoo nkauj kawg na. Cov no peb Thaib teb tam sim no lawv ntiav ua cov no na, leej twg muaj sij hawm kuj tuaj noog ua tau na.